Добрый день. Сегодня мы с вами подведем выники нашей працы с текстовым процессором Microsoft Word. Это передапошний урок у теми. Наступным уроком будет контрольная работа. Вот сегодня с вами мы подрихтуемся до написания контрольной работы. Вспомним еще, что мы с вами проходили по данной теме. Ну и, конечно, все это постараемся применить на практике. Вот мы шмат уроков вивчали с вами текстовый процессор Word. Скажите мне, як ви лічите, навошта ввогуле вивчати текстовий процесор? Ви вивчили вже всі теми. Можете зробити вже вивод. Навошта він є у школьній програмі? Для чого? Ну, можливо, навошта він вам спотребиться. Ну, Аліна, що пропонуєш ти? Робити різні об'яви. Можна з допомогою Word, звісно, подиктувати об'яву. Денис? Для редакції документів. Редагування документів. Добре. Никита? Для рефератов. Подрихтовка рефератов. Добре. Даник, что? Для сочинения. Сочинение подрихтовать можно. Саша, что? Запрошение. Запрошение на день народження. Або на іншу якусь дату, да? Добре. Так, що ще? Які, можливо, ще варіанти пропонуєте? Объявы, заявы. Об'яви, заяви. Ну, хай буде заява. Потренуватися можна. Так. Ну добре, в принципі, шмат чого ми можемо створити з допомогою текстового процесора Word. Тому що він дозволяє нам використовувати широкий набор функцій. Значить, сьогодні я попрошу вас допомогти мені подрихтуватися до проведення майстер-класу по користанию текстовым процессором Word. Что такое мастер-класс? Ведаете? Эта форма работы вам не знает. Знайома? Ну, короче кажучи, коли нехто показує принципи роботи, або як щось зробити, а остальні його у вас вислухають, повторяють і так само учаться. Вот вы сегодня мне допоможете подрихтоваться, да, мастер-класс, поведно по данной теме. Скажите мне, для того, как мастер-класс прошел поспехово, что потребно подрихтовать до початку? Денис? Ну, может, объявление какое-то, ну, Конечно. что у нас мастер-класс. Конечно, подрихтовать объяву для того, как проинформовать людей, коли оно отбудется. Конечно, без объявы никуда. Добре. Я ще. Объява есть. Так. Для приглашения людей. Можна розпрацювати особисте запрошення. Добре. Я ще. Об'ява, запрошення, згоден. Я ще які є можливо. Що ще потрібно? Ну, у любого мероприятия повинен быть план. План проведения так само легче, конечно, подрихтовать. Правда? То есть, как было простее рихтоваться далее. Что еще? Можно подрихтовать программу проведения с указанием конкретных указанием часу, как люди могли зорієнтуватися, як це буде протягуватися. Так, ну скажи, а матеріал для вивчення? Конечно, його так само треба подрихтувати. Ну і для облегчення роботи слухачів можна подрихтувати ще пам'ятки по основним функціям, да, які є у програмі Word. Значит так, вот сегодня вот эту работу мы и разделим. Подрихтуем, значит, объяву, подрихтуем материал непосредственно для мастер-класса, так само план, так само мы программку распрацуем. Так, что еще нам спотребится? Ну, можливо, розпрацюємо форму реєстрації слухачів. Так само, як всі, хто прийде наш майстер-клас, щоб вони зареєстрували. І, я думаю, пам'ятку. Пам'ятку по основним функціям. Так, значить, ну, ще треба нам улічити, що Саша у нас пропустив кілька уроків.
да, некалькі тэм. І для того, каб ён у нас все ж таки паспяхова написал контрольную работу, сёння назначим Дениса консультантом у Саши. То есть все пытания, Саша, какие-то будут у тебя там, если больше не разумеете, звертайся когда к Денису, и он тебе допоможет, откажет, подкажет, где якой функцией скористаться, для того, как ты вот, виконав свою частку задания. Итак, ну что, давайте так, объява. Кому дадим объяву? Объяву, то есть пригожую, с картинками. Давайте. Денису объяву. Ну, добре, Денис, хай буде об'ява твоя. Так, наступне план и программа. В принципе, это два подобных будут документа, поэтому можно их пропонувати кому-то одному. Никита, план и программа. Так, добре. Значит, у нас еще есть материал, памятка, ну и форма регистрации. Даник, я думаю, материал тебе. Да. Материал тебе, значит, есть подрыхтованный материал, тебе треба буде його проглядіти і оставить тільки той матеріал, який підходить, ну, к темі. Тому що там трошки я тебе матеріалу більше, ну, ти трошки ж попрацював, а не просто його. Так, і... Так, хто у нас залишився? Залишилася у нас Аліна і Саша. Значить, Аліні пам'ятку по користанню, значить, основні функції і де їх можна знайти, в яких пунктах меню. Да? Ну, а Сашу, отповедно, мы дадим что? Дадим Сашу форму регистрации. Форму регистрации слухачу нашего майстер-класса. Питания какие-то есть у вас ко мне по... Значит так. Ну, их нема питания, значит добре. Значит, что дотычется нескольких слов по кожному напрямку. Объява. Тут, что в объяве повинно быть обовязково указано? Коли початок, где будет находиться и что отбывается. Что отбывается? Все правильно, добре. План, программа, Денис, Никита, что там? Что будем робить? А где взять этот материал, что мы будем робить? Наша подручника. Все наши темы, які мы с вами проходили, включая, коли ласка, у план и у программы. Там по ходу я проконсультирую тебя, разделим по на частки, поглянем. Так, матеріал. Знову таки, Даник, матеріал подрихтований, значить тобі його треба буде опрацювати і подрихтувати іменно по темі. Убрать лишнее, может что-то там где-то добавить какую-то картинку, но в основном, я думаю, там всего хватит. Так, у Алины что мы договорились? Памятку. То есть, опять-таки, заходячи з тих функцій, які ми вивчали, коротенькую пам'ятку, уставка таблиці. Значить, що, де її знайти, що треба залить? Таблиця, ставить таблицу. Все. Не надо там длинных, это ж памятка. Просто, чтобы вспомнить, где что. Ну и, Саша, у тебя, отповедно, форма регистрации слухачов. Табличка. Что мы про слухачов повинны ведать своих? Ну вот пришли к нам люди на мастер-класс. Что мы повинны про них ведать? Ну, як їх звати, повинні ми відати. Ну, ми ж будемо к ним зворочуватися. Поэтому обов'язково у формі реєстрації ми повинні записати їх прізвище, ім'я по батьку, і щоб вони підписалися, що вони справді у нас були. То есть оформить такую табличку. Табличку, Саша, оформляем на 6. Группа будет у нас 6 человек. Почему? Потому что компьютер у нас только 6. Що зрозуміло, що будемо робити? Що, коли ласка, займайте своє робоче місце. Так, ну что, кто уже отчувает, что справился с заданием, коли ласка, отправьте по секции мне на компьютеру свою папку и будем подводить выники вашей работы.
Отправила Алинка. Все, Калиласка, иди на место рабочее. Добро. Там оставляю все это долго. Так, давай. Отправим, Саня, давай тоже на место. Оставляем. Все отправили. Добро, слушай. Тогда, значит, занимайтесь своей рабочее место. Зараз поглянем, что у вас отрималось, а вы трошки мне расскажете про свою работу. Так. Так, Алина у нас там первая. Так, где-то у нас. Так, Алина поделала. Памятка. Есть такое. Памятка, вот. Алина Калиласка. Пару слов нам скажи, что ты тут. Тут я оформляла границы, уставляла рисунки и уставляла символы. Символы. А, это вот стрелочки вот эти, да? Это твои символы. Так. Ну, добро, вроде. Наверное, все, что вы учали, все основные, все унесла сюда. Молодчина, добро. Сядай, так. Что-то у нас еще есть. Что? Объява. Объява, давайте глянем. Угу. Кто это? Денис. Денис, ну что? Я зробив границі, змінив форму, вставив декоративний текст. Текстом нового декоративного вставлю. І рисунок добавив, рисунки. И картинки. І картинки. И картинки. Так, еще вот. Так, за компьютер. Добро, блин, добро. Добрая объява. Час есть, дата есть. Что будем робить, так само есть. Работа вот текстует. Так, ну ладно. Нормально. Так, добро, сідай, так. Наступний у нас там что у нас? Так. Материал для мастер-класса. Это у нас Даник рисовал, да? Так, Даник, что у нас? Так, сейчас глянем. О, 32 сторонки, ну. Я використовував все, що вивчав по інформації. Ставку декоративний текст, ставку картинок, таблиці. А этот вот, а той материал, который подрихтованный был, нормально был? Да. Весь полностью? Да. И ты ничего там не менял? Були моменти, меняв. Ну и менял. Спочатку було, треба було змінити. Я вижу, тут ты добро поменял. То есть то трохи больше было, ты оставлял. Лишнее. Так, добро. Ну, значит, ну, лежу вроде пролистываю все, что надо. Списки укладены, все есть, с картинками. Отдельно поделил кожную тему. Так, таблица, вот есть таблица. Добро, Даник, еще, так, еще, лежу и Полина строю. Что ты про Полину писал? Полина такие были, настрою Полин? Да? Добро. Добро, Даник, сядай, нормально. Так, что мы еще не видим? Ага, план и программа. Ну, начнем с программы, давайте. Так, программа. Программа есть, початок есть, перепынок и подведение унитов. Ну, я говорю, все, что программа просит, все есть. Что використовував, Микита? Я використовував список, Есть такое. фон, Фон зменен, добро. Рамку. і поміняв колір у шрифті. Ну, отформатовал шрифт по своему этому. Вылучу, чтобы было так, добро. И ты у нас еще, что там у нас? И план проведения. Ну план проведения, да, это ты пункты, по яким будем працевать. Так само, что тут у нас? Я поміняв колір і поміняв фон, колір у шрифті і нумерував Ну правильно. Нумерованный список використав. Що правильно? Добро. Сядай. Так, и у нас заставочка. Что у нас осталось? Так, регистрационная форма, да? Так, это у нас Саша. Саша Калиласка. Что ты тут використав? Форма вот на 6 человек на группу, добро. Я використовував ставку таблиць Да. і, Ну и с таблицей я вже трохи попрацював. так, і
арестацию сторонок. Змінив точно. Орієнтація у нас тут альбомная. Добре. Ну і кажу, що границі змінив і перший радок заливку зробив. Да. Заливку зробив. Добре. Що нормально? Сядайте, будь ласка. В принципе, молодцы, все справились со своими заданиями, подрыхтовали добрый материал, с яким можно будет, в принципе, и провести данный мастер-класс. Там по объяве я бачу, что консультант у меня весь ще навченці 8 класса. Ну, вельми добре, значит, будем консультировать. Скажите мне, вот подходит к концу урок наш, работа наша с текстовым процессором Word. Скажите мне, вот після сьогоднішнього уроку, які у вас ще засталися, можливо, тяжкості при виконанні сьогоднішніх завдань і увогуле при вивченні Word? Тяжкості, які у вас є на даний момент? Денис? Ні, нічого, все зрозуміло. Так, ну, в принципе, что оформлял, все уставки все, поэтому все нормально. Добро. Алина, тебе какие-то тяжкости есть? Глаголь нормально, но бывает тяжкости. Ну, так вот, як у тяжкості свою ж пам'ятку собі. На пам'ять. Добре. І ще хто, ну, що, які тяжкості, Максим? Ну, як нема, то скажите, что нема. У кого есть, так скажите. Так, Никита говорит, нема. Саша, у тебя может что-нибудь? Ты вот Есть ориентация сторонок. параметры сторонки, то есть вот как раз те темы, да, что ты и не был. Ну, я говорю, ну ты же изменил параметры сторонки, изменил ориентацию. Да помогли? Разобрался? Так, добре. Значить, який винік ми можемо зробити? Заходячи до всього, що ми з вами зробили, працюючи в текстовому редакторі. Спотребиться вам эта программа в дальнейшем? Спотребиться, конечно. Ну, тому що, глядите, ми користаємося текстами постоянно. Кожний день ми працюємо з текстовою інформацією. Ну і, конечно, коли ми з'являємося не тільки атрымальниками інформації, а тепер, коли ви ведаєте, як працювати уже з широкими можливостями, ви можете і так само рихтувати некую свою податкову інформацію у до пригожій формі, яка легко буде усприйматися. Все, дякую вам за урок.